baru berkaitan dengan Pak Naik ini seni tempat berumrah di Inggris jadi baru di Paramount berkaitan kepada Boltam kejung try jongi Inggris kepada Mipat ketim kejung Blay kasih kejung Apostol Petrus kedenong kebenongkong berhot naka dihot kebalai kongkum ni ka jingker khu ya ublay bat ya ukpa uji sukris uba utrai jongi uba katkum ka jing isnei ka bakrau ju ulapan kha arsi dengi sya ka jingker men ka baim da ka jing mipat ka jong trai jongi uji sukris ni don lang kum ni ka jing bakantang ublay ka no fai singi de namar ke jing ipat ke jong Yesus Kristus wa apostol ong larayu Kristus hom simela temipat ka jinge jongi kalong ka bathala thaling ngilong kumni kumangilong namar ba Yesus ulami ipat udon tagapti komon ke jong pa jongi bahabreng bolong no yasa na ka banta jongi ramba lendo jongi haru menta barbo iru jongi re por kong yes ya don ke yem perkentang ban mani usa kriu ti minya sna kani tengi perkentang ke por ke duai ko pa jongi bhabneng ya aingu yemi nama kani kesni ke bakrau long bala kerhu ya ka kerteng ke jongi long ka buram yemi ko pa upa jong trai jongi Yesus Kristus bala yangi bada ka jing mipat kejong Yesus lapan kesan yangi bangi don kata ke jingkermen ke baim ya kata ke bangim yo i hikmat jongi kim yo i iskor kim par yo sngo ke jingkermen jongi ya kata ke bau Yesus ulong ke jingkermen ke jongi dari tinggi pat ke jongu don kat bat ngitrai ke kapor ngilang baro kumpai lang jomi mani bersakri jomi Kemudian syakir kami pastor gawan banyak sami ko khubon ka tin ke kami ni perkentang lang yang paro kerteng kebetulan por yung Yesus Kristus try mo puni ba jongi amen ni po nga priang subharu pastor bi khan iban sa sami ko khubon ka tin jong play dekat perlok jong bewan dekat bagi puni ku i teman pesan sekretari sahabat kumha ti i banyalam hak banyalam yang ketingruai i Mr. Daniel Nombri bat i organis de i Mr. Ricky P. Puru de ruai kene ruai i banyalam yang i kon pulin ka tim kitong play bat bantuai i ramba balang Mr. S. Khan nginya sedang da banyaruai lang ruai ka ba prapusa Menta Yesus ulami haleluya kasih jingjok bakrau jongi haleluya kisin hagadim pna haleluya ulasya ban imanga haleluya menyerwai lang menyerwai kebab prakusa wat prakusa Kasih
siang pendem lang juwai ngan poli kato ni kaki mi jong blay kedon sanli bentah di belangkot kenaman misi rupuan kenungkong na kukespa Lukas kalong keba nungkong kerkhot keba kanong keba apsaw kerkhot iwe minyong keba arpat na gospel Yohanes nung keba arpo kerkhot kakendai du ar pu ar keba laipan Matius arpo pra kerkhot kakendai bat arpo keba khadu na stigi koren kalong keba lai bat na walai khot ba ar bat lai ngan puli katkum kini kalong khot aga sinung kong katayo abagat sasyai bermut kilej syakata ke jingtem kidara ya ke jing ubi ya ke bala penkre bat ke shem bala pentulun no yu mau na kata ke jingtem haba kilya sud shepo te kim shim shem ya kemet kajong Yesu ubo trai terjete haba gidang ya kuslai syafang kani akmiru arut kerangba ke yang ajan jongki agi jan ko kiba pernai li te kat ba ke syapti bat ke ya pendem ya lagi khmat syakandong kila ong haki balai piawat yuba im apreng kibayang ungdon hamle nrei ulamipan toye kan mau kumul ong api mentah padang don hakliya wong baka dei ban aino ya hun ubriu haga ki briu ki bapok ban sana pna ban mipan haga balai kasih ona kumta habla janmien haga kasih ka ong nungkong jong katayo bat habala kham ya jingkhang habagi sunan keladon namar ka basyep tieng ya jiu ujisu ulawan bat ulayeng apreng jongki walaong aki longga jinsuk ya pi habulong te ya kani ulapen i haki ya lagi ki bat yaka krum namarata ki sunan kayo kemen habali iyo try atau komda ujisu ul ongpat haki longa jinsuk yepi kombo longa jinsuk yepi kombo kupa upha yenga ngaru ngalapha yepi te bawla ong ya gani ula pesat alo jongki bat ula ong haki to priang yau mensimu kuat namarata ken to kire no ngapi to pelong senran jika beri baru da penbaptis iki hakteng jong ukpa magajong ukhun bagajong mensimu kuat dai kai ki ban sumar ki eki baro kat ki bangla hukum ibi hakmiru
Lorong kabat pi harapsi. Hadu ke buai no jong kepercayaan. Pi film ke jinsai kepercayaan. Omna ban buri ya kesnom. Ya kelabu halar ulum. Nanti kemudian thang ya kesara. Ban bu apa kesang. Rei akading penyang syarat. Do ban saya kom ta ke jinsai bi. Akmat ki beriu. Kini i ke jingle ba ba jong pi. Bagin yo ye ro yu pa jong pi. Uba abaleng. Ma pi ken pilong ki siti jong pi. Yagla tho aki dolut jongi. Yagla itu wat pule ki beriu baro. Ba pausna ma pilong ka siti kuis. Ublay un kun. In besyo pon ka chin jong blay. Matung pendan nang ujubai. Kok pa jungi bab ne. Lama bakoi kuteng jome. Wangi ma jome. Longa man jome. Hakno ko bab ne. Ngai mo me ko pa bi. Long blay jungi. Wa imbat wisisa. Bangi mane ngisagri me ko try. Halarsi halak matru. Ngimju kliat me ko try. Ngai mo me ko pa. Mawlang ublay wa shong jong ka khat ko borom jume hi. Ka kndo kalong yu kjat jume. Ngai mo me ko pa. Namag jundon khat ko jume ko try. Hani ki si kita yogi बनाए इस्लामी नो ngai mo me ko thuk pa ye namar bari mla sumari me plai ni ki ma ki me sao ngi no shun gam sniu bar ki me shoy bo ban jai jong me ko thai ngai mo me ko pa namar ba me dan khat bat upay lang jo ba gidona ke yi ba kan tang jo me gidon ru shabar jo ga phlau jo ga ka pau jo me namar gidon kam sim jo ge yi ban rung shei mo kan tang jo me namar ma ublei ubla ble ge baro ngai mo me ko pa namar ka ji se ju me maga mai ka khu ka hai ya ji mi er ka si ki met magam sim ju mi ngai mo me ko pa bi kam tam le ka si ka ba khrau ka tang ka ju me ka si ka ba kar pang ka ba ki khun ju me po ka ba ba ka sinat i bar koi bat agap thei baro kowe kiyo ban shakri ban mane ban panan rom teng me ko try man kan tiu nam ya ka teng mo ku ji me man kan mau yi ru ya ka jing ya pa ki mi pat ji me ko me ka si ka ba krau ka si ka ba ku ko try ban ba ka jing ya bagi jimi pat ki jume kal pan scam ya ki jingi kum ki khon ki jume melesus pa ngi dor ba snam jume bagi jim jingi ko try kalong kabila ban panan rom ki teng jume ko try ha ki jim jingi ya ka si kumla pule ne ka si ngi jume ko try lama ki jolong ki jim ki jungi lagi beriu ko try kin pen kin pule ya ke jim jungi kalong bagen tip mengilang ki khun ki jume ba mele sus pa ni ko try tak dor ba ka snam ko try jisui nyai ka jimu ka jro ka jim panan rom shime bro pha
lama kejing yap kejing mipat, lami pat kena kesi ke bakrau ko try. Ai kejing kerman ke skemaru, bangin long isaki kejing syai ko pasai. Kamu melapa, ya kejing ko balang ko try dikile penyelam gospel, balang senran kiberi baro, laban baptis ikiru, aku tinggi jong beli upah kun mesti mo. Badai kairu iki, gila ban kajing badai dor kaman me ko konra. Ngai wo me ko pa ne ko po, oi, ki prabu ke jungi, ki don kat ne, don apa yang ki badon, basyam kajing gusai susi, don apa yang ki basyam kajing pangistam, lagu long hangi long hagi yang asam jongki. Dan apa yang kita buat, dan apa yang kita kerdu, rea try jisu we, memang juga aku kita ada try, mana lek mengar kuru kita dan hari yang asam juga, man pendapat biang hiki paru, wala peneng kita kerdu, bagi kalian nak bantuan sih you makan tang juga try, ngadwai kalau misalnya mengar kuru, kita juga pangistam. Kita nak yang di hospital yang kita try. Badan kami sim kejing kejing terang, bantu man kiu ke pelau ke ye wakan tang kejing try. Henry kimi o te try. Nama kita pada kejing pangstom. Isne ko kontra. Menlai bersupai mersuput, mensol panji ki ko try. Pakak tihi bab Islam ni betrai, kan pan kia lagi. Bagi jeng Islam uji sula pan kia lagi kan dengan skam betrai. Makanya pan wan patisin, beliau pan Srilang ngerti mau kuj me, ane ke jih bukan tang kejamai. Kerkumu kun sebat kita ni sami silang kop silang, kebedu pendam ikiru kumju betrai. Try this week. Dan penyuki kibom isu kan rung si injo me try. Kiba kapat hei kering pa eki. Si eki jo kapat hei. Bat kiring rong lu tino ya kajing ejong ki. Hajing subhan ya kapat hei. Hajing ko aparai ke do eki kamat. Snake ren ko try. Tau men sim ko jo me. Pas heo hagitung skor jong ki. Bagian sengau kejeng pasya ujung kejeng keren yang mesim ku. Bat panggendu iki ko try. Dau mesim ku ujung. Ken wan ban kla ka mo tumai. Bat kejeng mipat kejeng yap kejeng mipat yang jisu ka ban scam kejeng kan ai kejeng kan mani kiru ke la ban wan kejeng tumai. Ken ngai ki liang mo jisu. Kum na prem ki. Ker ku ko try ni ko por. Kaduai kemat jeme, nam tahu pastor jeme, usapi me traveling ke kubur ai, ada kejadian. Ngaduai ko try, man pun kup ibu dek bol musim ko, bansum pun selek ko try jong usapi jeme try, eke baro ko try, man mino ada senturi ko try, ulong tang ketendong swa, keren ko jisu. Ayo pun kaman keren lalu sakit di kecil megu jom omso. Ain sio bor jongka. But try awin mino lagi ye mungkin tang mega try. Kung di bangai baro. Inin rai rungkat bagi jaga ku bagi jam sim go try. Nin ra ye ke jong. Ke jaga ku ke jaga jongi. Namun ngalaban long kisaki jume. Kisiruan tes ke jing ko jongi. Kerhui pastor rungkat ke jing SMI iwe khun gidan kerhu kilo perlakuan langat i naben klanje bor ye ki si i pastor ni pai seliyeng in shem ke ji soba akmat me trai suban ayu ke jing kon sia ke jing SMI begitu buan lang ada ke chan nam gila ban syaki pat ini eki po baro
Ayun nga kematian ko po. To sim ko borom shali ko Jesus. To singewingi. Tumaki po ang kami paro. Hagak stem Jesus. Gindamig paan kini paro. Amen. Tangi jo kajing penbenari. Penbesan sekali. Adep benar jo pentangi ke engo kerpa itu memesan pi mukim pan pentangi ke engo. Di shua banai jing penbenai mengkong nga ai kublei ki param ngai bi ki balaya pediang ye ki jing penbet jing balang kumni menjaban buat renti ke supi ki ba ka sorkar jela ke jungi ke bu nam ta kan kat barang don ke jing pang covid khat khandai ti nang yai karpat chu shu ipi ba phi nang yai buat ki kendon la jia badap ladap ki ben ha ba pisong ye mani snoha nam snoi na penbet ki jakashong nam ba volunteers ke balang hagi benta ke bashabar ya plau ju ye mani ba hayur center kublei shibun di program ki barangsa inyo ka jingwai kerpang nai Mr. Kevin ar Kharmujai ban yo nongkran nai Reverend Bikhan i tum san chairman long yang aban penitu i pastor Bikhan dan rei ya ka jing itu ka ba company pastor li si in sapeni tu daldi ne ki jing tip ko jungi di pastor jangka khasi jantia president sinat sabni don haka shilong rilum presbytery ba di day page di kmi ya ka balang president mau kha di kebenta ki basa ki balai nantai pastor sapeni itu shisho di shibit dalawai kini ke jiseng ke thei kin yo ke jiseng kin ai yo ka khubor easter ban kran Mr. David S. Masar jiseng samlar ko po sau shiteng janmien kin yo ka jiseng kerpang nam ta ka khubor easter ban kran Mr. Robert Mautho la shai ke mandi ke manangkong ke jong benai ngin yo ke jiseng duai nam ta ka revival ban yalam ni puli na ka tien ke jong blai Mr. Nangman ba kenta yalam ke jong duai Mr. Levelson Warjri singi balang nyau tering pulis dang berduai di Dr. Mansan Kara Jerwa ngin yo jiseng duai nam ta ke jing sim ke balang ke jing yalap i gospel bat ki wei banyalam ke jing duai Mr. Bidor soalan singi sajan pat shotring ngin yo ke ka singi palei shu ka pratring li pastor la penbet bakandon ngin yo kan sedang no ka Bible study kan long ha youth center angki hapo auditorium ha por nyau gi janmin tin marba la sange la bun li ki benai klem yo chu ka Bible study di pastor long yang aban penken mau parungeng baka Bible study kan sedang no la singi palei pratrik ha por nyau gi janmin kam di shu Tuesday borobor si long singi Tuesday rem tanggal penbet bakan long no akasingi Thursday haka shipotrik pat singi sajan ninyo ka jiseng duai hak por nyu gi janmi di please nang duai de Miss Paket Mer ki Kharmujai nong duai Mr. Donbok Warjri kasingi turai kini kabanwan kharwei tering ke jiseng ninyo ka por shiu gi janmi di di kiju hi ki SOP sungaban yabun banam suwei sebanang yai bun bandeng mas ban syong ko mala penben di hakani ke jiseng ban ai ke jingruai kerpang da Mr. Wan Kit Boklang Jerwa ban ai ke jingkran ka tin ke jonglei tumsan NS Nongri jiseng kan thei ruk nyo jiseng jonggi ban kran dai Mrs. Blessful Khan jiseng samla ruk nyo jiseng por sau chi teng janmi kinyo ban ai ke jingkran dai Mrs. Aimika Kharmujai kinyo ruk jiseng duai kerpang nam ta ki samla ki papen kre ki jel exam ba per tinggal yang lebih jengker panik samla ki ba pen kre ki examen ki per ki jongpi la banwan jing ki jiseng samla kan penlong ki jiseng ka bakar bang
Tiga jesen kena aru nilai penbej untuk melakukan benar bahkan sedang no nadu kanika karway terik benai April aja arway. Kejesen kan long hakapor nyau siteng men step ni nyau giji nyau siteng stem. Tiga jing pen mau kolong iki besan iki kemi kikpa pila banyawan lang kejesen kena pani senran lang yaki hab kibarin wa khamtam banyo meni penbej hakar kom syong baru kom dan po kiying meni hakapor balong jesen. Tikidan kini ki jing penbena kiba ngalayo naka sorkar jela ka jungi lembaga health department ngan pen yitu pri kabadi khasi kiong ba kabadi bani ka covid vaccination kadika jing penbena pai ba kalomba kana ka district medical but health officer jongka national health mission east health district kalkerpa digenong syong ksnong ila pha ko pi sangi ke balang ban penbena katong lomba kin perlong ya kani kajing ai dawai injection tika covid khat kendai tiuni dawai injection tika ulong badon kam namar bu yaram penyeda naunu kenyang jingpang covid khat kendai ti benta ba kajing penbej ke bakar pang nageleng sarkar ke penbej kuni kinong syong shnong kiba ladam rupus nam ka arta ba shaning kila banwan ban register ban ai unu injection covid khat khandai nangta skiba sau pusan snam hadusan poknai snam ka arta kibadon gajing sitom hakamet jongki kum kibadon jingpang hypertension diabetes jingpang sini kansa bat kuwe di kumnu pila ban register gini kumut ban register gini rungkam tangki kot ka badan tang uwe ne kita long Aadhaar iping passport dan driving license, pan card dan pension documents, buat kadur lani ke NPR smart card. Tika ni ka jing sedang berperlong yang ketika vaccination. Nakaliang jong kadur dong Karmalki Urban Primary Health Center. Kila penbej kumni. Katarik along hakan riutrik April arfuway, pratrik April, katlai tering, katsan tering, arpo tering, arpu atrik, arpu nyaw, bar arpu kendai. Kani kalong ka jing penbej long naka medical officer in charge National Rural Health Mission dong Karmalki. Kila banlik hang teh dong Karmalki. Jadi jing ti pakam dia ila debu ikani ka notice hang teh po ka notice board office jong kabalang. Pinang la punya pej kamha susu sebedi bani ke jing penbena. Ini porpat ngisno kemen kum kebalang yuk ki kubor ki kemen dan ki khun samlah ki ban pentip an penpois ke jing syangkurem ke badan buram. Sngo bah ban pentip ba ke barilin karbuli ke khun jong li blimson pongrum. In pendap ke jing tu kurem adu samlah John Sawian badai na kebalang gatlek haka santrik san arjar arfuway haying mani balang personal ki hakpor shibji jamin arban kasipia wajri khun jong i pastor reverend Tingshan Bhamukem but i Mrs. agreeable Alicia wajri in pendap ika jing tu korem but upalma osbot morthong khun jong ilin riu manphang huru but glorious morthong kini kin pendap baka sautrik ubenai mi arajar arwai hakani kabalang personal ki hakbor shivji janmin dikini kelom ikubor kiba penkemen ni kabalang kum kabalang ni ai ga jingker khu kerdo ya kini ki arleng yeng hakajing pendap ga jing penkre ga jongki ga jing pendap pentiu korem ka badan buram tu blei un kerkhu unor kat ga jing penkre ga jongpi jing duai jong kabalang kolom blei unai don kat bar phi khamtam hakaba kin pendap ni kasi kentiu korem ka badan buram nam ta jong phi ka yeng yaladi na ta ka buram ka jong blei blei ngi duai ru blei sei shu ki khun sama jong palang iban mi shakhmat ban penon buram yu blei lembak hagaliang ka jing kentiu korem haka yeng ka jong blei kulai sibun di longingan dalawai kini ke jeseng
Sengoba pania kini ki volunteers wan empat yami ning meni kini ki volunteers jongka balang kin sapen bet kumnu ban mi kumu jupen bet berbuar kanang bakan bet kan biang karu komi ki parngen na ki yeng ki jonglei sakawi pan lakarpan ki samla jongka balang sengoba pania ndalawai kan ki jeseng sengoba ban bania raplem ki volunteer ban lum ban lang ki tiar kitar ki ba la pendon kam kan ikas janmit ke pemerintah laki long kisuki nan ki wei kui kitiar ki ban penbit penbiang ban bu biang he kecaka ki badai kule sibun kini kelong kijing penbena Ni rồi. Cuộc ba chính bà bên lấy bắt được cái chính cái này. Nghe ngồi mi ta sụp được cái ta bên mình xả nghe. Bà nghe lại bên cùng này cái gì cái bên đằng cho mình. Cái sinh cái bạc rau cái sinh cái chop cho mình cái bò cho cái chính hấp bay cái chính tập gì. Hỏi cái lòng cái sinh cái bắt được cái chính bên đằng ta chính cái bên baro. Cái bây giờ chơi cái chính sinh. Bắt cái bên bom nار bên pui. Hari cái sinh hari gì cái bên đằng cho mình. Ngayu imi na kapita ba mi ai ye kamet ka pasat ka baklan bangila ba indon kumni hani ban sakri ban jiro ban penemburom mi ka buku jimi i wandu ban sam ye ka khbo de ka ting jimi ya ka ba sakri ya ba mbe ri por sam ye ka ting ka buku pring jimi ka ma to sakri jimi istai ba putsle de musim ku jimi kana ba kintim bro ka bi so ka por kalong kapo dum ta jengi iwan ro trais bi yak bo ra ri ki ting ai ki ting hakmat jong mi ho ki ting ai jengi kilong ki berit ha ba nu jor bak ke ting ker khu ka ba mi te ha ke ting emu jengi ri ki twai mi sai ba mi min priang ki bat ban ker khu ba shi ka du ka benta ka balang ka penen kam ka roi ka ban ker hai ker khu trais bi ikitiji bangilino siri kikai se penyerap ni bangilap dan kemusim ban iit ban aja kamu jemi hoju ban iit ban syakri banyero ban purum ya ke keteng ke jemi dalam dekat ni kemau teki kesem jegi te terhai de tikru jemi bagi ndap din biang ikilang baro kenapa ngina ya ke banyak syakri ya ke keteng ke jemi dan dekat ke berasa ngai tikri berbo jemi semua pedang ikut kepat lebih kini berimpan ketika Yesus try nombor ni menjadi amen. Mutai na pois ko ba benta kalau mo yung aso yung kubor ng kaktiyan ka yung play lambai pastor Big Hai kumalap itu dari Terbelasan Sekretari i Priang Subhai fi pastor sa Kristian bat ya kabalang ka fi ai jing sakri kabalang mokhar ni dua ibu blame do dekat bat fi ka yang ka sem jung fi bat ka jing sakri fi kham tam ni ka por fi sam ni khubon ka tien jung blame ti shwa bang yo sngo ya ka khubor ka tien blame ni snok tilang oh sorry ni yo ka jing wai kerpang na Mr. Kevin R. Kharmujai. Check. Uji su bapen hun kelong kerteng jong kejung rai.
Hashem ba mình xin trong akas niya chính bình yên das namu Giêsu chính yên trong akat na dugay linan yawa amen simba ban jen jar sao gam nama along snow siu shibu oh hallelujah ngala shem ba men sim jong akas niang chính bình yên das namu Giêsu chính yên trong akat yang kajing in bayay kersay ku kajing in bayay spabom laya ku pamentoy nong siu spa hallelujah ngala shem you ba mình xin trong akas liang chính bình yên das namu Giêsu chính yên trong akat liang oh hallelujah ngala shem you ba mình xin trong akas liang chính bình yên das namu Giêsu chính yên trong akat chính yên trong akat Nông tàu đồng play. Amen. Kajing pedan burom yu blay pa jongi lemba tra jongi Yesus Kristus. Kiri kapol pat minji beteng jing syakri jongi dak menyerwai lang jerwai wa frafu kendai. Us beneng ulami unong pen Gibril da burom pernai hi nakibayap lakiu. Sendeng lakiu unong bakli ban kre ka yeng syogne yangi. Kejerwai wa frafu Neng langit unong pen Gibril da burom pernah hinak bayang lakiu syane
Itu kan bersan ibalong inong yalam hakan ke jingeseng ke bakar pang jungi kum kabalang ibalong iwe ne kinong syarai hapo jong kabalang hi borok ko we kinong syarai be barok kat kibayadan hak jingeseng ke jongi hak wakum keni ke janbiet kibalong kikpa jong kabalang ki dekhat jong ka komiti balang barok ka komiti balang borok kowe bat ya philang upat lang bala suspa jong belai kilong kemi kilong kapa ki samla bat kerpang ru nakabanta ki hep khna jong ka balang ya phi upat rungit jong ka balang barok kowe bosong hapo jong ka ni ka yeng ka bekentang ki borana ka phalau jong ka yeng ka jong belai si Shadien, Sylvestri, bat sikiway pat kijaka, kabakabalang kalapan bet kumahagani kapor. Hakababut, yikijing penyat jong kesorkar, balabata yangi, ban bot renti, nakabanta ban lat yikijing kibadan hakidi kisngi. Nagaliang jonga ngasim kijing ay kublay kapakarpang ipilang baro. Haga kerteng kabatiang bat kabadan bortam, kajong utray bat unong suspa biit jongi uji sukres. Ay kajing kublay ka bakarpang ru i pastor in charge jong ka balang ibalong i pastor ibalak hamrang ba lesi bat ibadai ban pet ban sumar ya ka balang hang dia ibang juburom sikat dai i khamtam yangi ki pastor ki badang kham syadin la ban ong ka jing sekri ka jong yu blai ibang juyo jimentoy ban kejet na ka jinges lok ban ka jingkran ka bang juyo ngau i ibalak hot i yang ngaru bandon ringkat lambat ke balang ke jong phi hang dia haka jing sisai lapan bet bangan wan ban keren lembak lah daya ke senam ke pemben ke senam hajar pau henry nak jing wan jong ke lockdown kala penduk lat ban syam bat phi kum ke balang nganam utrai ke lakut katu ke jing pen bet ke jong i bat nga henry la phun biang haka wi ke sngi ba ilo ong ba ta ke program ngilara no sya wei senam Kelam kanu ke jingker nga da kabas ngurit ngala jubab di iban wan hakabalang hangni hakabalang presbyterian balki ai ke jing khublei i bat ke yeng kesam ke jong i bat kerpang ke balang hi barok ko wei kadap da ke jing sngongu yu blei bangan yo ke ne kala hakum ke ni ke janbit bat hakani ke sngi ke bakerpang jong ka balang ha ke perthai barok ko wei kesngi ke ba ka balang ke pendan buram kira ki bat kin mau kerpang ya ke jing pat ke jong utrai jong Yesus Kristus ubalong nong rem jong ka balang bangidang la ban don haduk ke ni ke khlebat hakaleng saudong jong ka perthai lesi ki rungai habukum kan kesngi ki pelong ya ke jing eseng ki pher lesi ki jing le ke ban jong kiru la ban don kum ka dak bagi pendan buram ya ke jing mi no ke jong utrai jong indolom jing tap Aingu yu blai bang yo ekalat ban rung ru sya kan diga yeng ke bakentang ke jong blai bat banya syakri lam ha ka di kapor kalong dasin ke baning kong yang abangan don ha ka balang ke jong phi banya don ringkat hakum kan diga janmit ka bakerpang ngadap da ka jing sngongu ya ka balang ba ka pediang bat ka ya ka jingwan jonga ha ka balang ke jong phi kum syakri barit jong blai ngadap da ka jing sngongu ipi kum ka balang ban yeng ru na ka ni ka jaka ka bakentang ngayeng da ka jing sngongu yu blai ka jing sngongu ya ka balang bat da ka jing sngurit ru ban keren ya ka ktien ka bakhut ya ka jong blai ai ngu yu blai bang yo ya ka ni ka lat ban rung sya ka ni ka yeng ka bakentang ka jong u ngila do jing seng la ka no syu ha ka jing em ka jong i ka jing wan jong ka khlam ka lalong ka bi ka lalong ka jing yangi Ngiem yo syuk ban rong sya ke yeng ke pakentang ke jong belai. Kalau dan ke jingting nak kaliang jong inong yalam jong ke balang. Ladau niu kenyang ne sa ti senam kerja yu ke jingget ke jong. Kanja yu ki hebret ki bom yo sngo syuk ke tien jong belai. Kanja yu yangi ke baju kiu sya ke yeng ke jong belai. Ni ai ngu yo belai bau belai pli yangi kala ban rong sya ke ni ke yeng ke pakentang jong. Ngawan na kabalang presbyterian mau khar ngiru ngia bot ik taki SOP ka bag government kalabo tang ban perkhat ik taki SOP kum kinong elam ki badang kham syadin leilei ngasong laking ka khli hrai emla le ai haban bot ni pen biang ni ki volunteer kabalang mau khar pitip hi kalong kabalang bahe
kumnu ban penbet ye phi apa phiwan se je sang ban mi henrengi aingu yu blai bagi para bangai kia komo namar ngim kwa bagai ai ke basniu kan mi na kapalang ni dua yu blai bo blai ni rap yengi aingu yu blai balarangi hapan dengi ki mas henrei at least ngidang yok bandrung se ke yeng ke jong blai sisi nak kawai kesni hadin jong ka lock ha kan ke pedeng jong ka lockdown nalayat ka tu kan ibanai ki kelengnya do jinge seng ni thu ipi nilayo ka phone call na wei urang ba brio ulang pastor lanu ka balang jungi kan plino ke yeng ke jong blai ngau pisa shanu wang asa hamaulai ngim itu ngam pat ya kendu ya ha jing em personally empat yam henreu kili ya kawai ke jing kili wang lanu ka balang jungi kan pleno ya ke yeng mani ngong balai pi ong kumta ngong sisa pi mo ngilas ngau terkhong ngilas ngau du bor sisa bangem yo ru bandrong su sia ke yeng ka bakentang ke jong balai wang ho pastor ngilas ngau du bor ngem yo su ko por ban mani balai ngong piset je sang ba wong ngong yang ya pi ki bakiu sia ke yeng mani te kalalong ke jing du bakrau Henry ndau la jubab torong ba daga bas ngurit wong pastor ngam jule jing seng ngong phem jule jing seng wong em ngam jule je seng ke jing em jonga ti balai pi ong bari man pleno ye ke yeng ke jong balai wong dai han di ken pastor bau covid-19 uhi kai anga mangan kin kor ye ke yeng ke jong o COVID-19 upen long yang pastor bangan semua tho ya ka dor jong ka jing sekri ke jong ayo belai but they how news dam mangasut tho ya ka jing don kamru jong ayo belai lanu kan plino ka yeng mani aingo yo belai bing yo man sekri yo belai ka ni ko por ban ngai khu belai ista ya fi ka ni ko por kum ka balang borok ka wei bat ngai ka ni ka singi ka long ka singi ka basa jing kan mau ya ka balang ka khubor sipang ka jing bi pat ka jong trai jong Jesus Christ kadai ka khubor ka basung tunat tam ka perthai kadai ka khubor ka bakemen tam mi ki ronget ban ong bau Jesus lami na lom jing tap kadai ka khubor ka bakemen tam ya ka jing Kristan jong i bat dai nang ni ba ka balang ka sedang ban ya chaprang ngi salong hadu kat ni ba ka don ka jing bi pat jong Jesus ka bau pol ong ba ka jinget ka jing mi pat ka jinget ka bomdon ka jing mi pat kata kalong ka balana ai bat ka jing ya lap jong yo Jesus kalong ka pathala ni ai ngo yo belai bing yo ai gani ka lat ya ka ban kiu sa kani ka yeng ka bakentang jong belai bat ban rakhi gani ka singi ka jing mi pat jong trai jong ilang baro Jesus Christ para bangai be da ka buburam mi ki rurang ba ki samla pat ngilang baro ki badan na kani ka yeng jong blai ladangan keli ka khubor jong ka resurrection lani ka khubor jong ka jingbi pat baro ngilatep ya ka meaning jong ka jingbi pat baro ngilaya snau sifang ka khubor jong ka jingbi pat henrai nga kwa e phi banyalam siki lai keli ki jing sisa na ka tin jong blai bat nga kwa ban seng nong rem na ka wei ka benta ka ba badan ha gospel ka jong Yohanes ka lenong ka kanu du ka khat ka khat kendai ngan puli ka bat hadu ka khat ka wadai ka khat ka bar hadu ka ba ar phu fra tang pangasya yang ngan puli tang na ka khat ka ba ar phu sa Henry Thomas uwei ne kita ki khat armut yau bala khat u Didymus shem dan lambat ki men balawan u Jisu namar kata kita kiwai kesenran kila yo ong ho ngila yo iyo try Henry ulayat ho haki lemdangan yo iya ke ti jong u ya ka den jong ki prek banbu ya ke senriak ti jonga hata ka den jong kita ki prek banbu ya ke ti jonga de ha ka krong jong u nganom ngat ti hadin prasngi pat kesenran jong u kila don hapo yeng bat habalak hang ya ka jingkhang bat ula yeng hapdeng bat ula ong ya kini kikin tien long ka jing sok ya fi hadien kata ula ong hau Thomas to ai hang ni ya ka shen riati jong me bat to khmi ya kini kiti jonga to ai ya ka kiti jong me bo ka kurung jonga wat long ti ubam ngai Henry ubam ngai bat ka khat ka ba ar pu pra ka balong gon nong rem u Thomas ula ya thu bo ula ong ho utrai jonga bat ublei jonga kamat preng jong ka jinges lok jonga bat jong pi ke badan ha ka por naga benta ka ni ka janmit bat mentau ni usnam jong ka jingkin mau e jongi ka jing pen borom ya ka jing mi pat ka jong Jisu kolong ban ya sem personal
Banyak kenduk personal, banmat personal. Yo Jisu uba em haka jing em jongi kadai ka jingmot ka ba shisha jong resurrection. Banyak kenduk personal, banyak marhamat, banda mat, banda experience. Naduk ka men sim ka ba shisha. Yo Jisu uba em lanu yo Jisu uba lami pat kalong ka jing shisha jong ka jing mi pat jong Jisu ka balong meaningful. Hakapor kepada ngapuli theology hapok seminary. Ala jupuli art lagi bentas pang jong Jisu Kristus. Bat kawai ke bentang ngit pring jong pi ke jupuli kot lagi bala puli katu kani ke bai dei baki kot theology. Ngila ju ya kata ka jing su tho jong ispang Jisu, sipang tau historical Jesus. Asu tenat ban puli ispang historical Jesus. Udah jo Kamut Jisu ubadan ha ka Bible. Jisu ubang itip ling bagi jing tho. Jisu ubala em ha ka spas nem ka meningkong. Ubang itip ling baka knowledge ka jing ibat ka jing wat jing ina ka jing tho bak hu jong balai bat na ki khana pateng balapen em balai thu hangi haduk kini ki sgi ki pamenta ka pamangiruk ngi thu pateng ki wei sabang tau Jisu. Uway pat Jisu ubadai ujohi ubadan kau jinglong kabahadin ubang akwapan pensutho ifi uday tau Jisu ubangi pet dak khmat ka bakan jaman sim ubah ka jing puli theology ka jongi nyong the Christ of faith ublay jong ka jingyat utrai jong ka jingyat Jisu pada ka jingyat the Christ of faith ubang yem pet syo ya utang dak jing tep na ka Bible yem puli syo sipang jong tang damar badan bayat ho kana yang sipang jong uday tau Jisu ubang manga mapingi experience. Umday syuk tang tau Jisu bang syutip men bang alit jeseng. Umday tau Jisu badan betho imay payanga. Umday tang tau Jisu badan batho hakikat bang isi puli man kasgi. Henry day tau Jisu ubau thamasu ang utrai jonga pat ublay jonga. Kakubor jong kajing bipat na kini kapor kaman long kajing bentoy yang ayah fi kalong ban ya kenduk personal ban mat personal banda sungau tho banda yo eka conviction banda ya kenduk sisa bat banda mat sisa ya ka bor jong kajing bipat u Jisu ha kajing em jongi kadai kajing mot kabalong meaningful jisa jong kajing mot jong ni resurrection dan lightly kajing sisa kibang ingi don kamban soto kai ke jing bentoy ban experience personal yo Jisu hakani ke resurrection kabaning kong kamat ka mga ban kran hakani ke por kalong ka jing isam personal bat Jisu kawan ra ka transformation nya ka jing em jong priyo banyak kenduk personal bat ubelai banyak kenduk personal bat ukres ubala mi na lom jing tap ladi tu Jisu bangilaya tu aka Bible kalong kawan ra ya ka transformation na ka jing em jong priyo ngatrai borok na padang jungi kentuk ngisu tho ya ga jing but jong kentin transformation don artali ki kentin pareng ke be sriem ka bangi puli ka wei ke de reformation ka ba ar ke de transformation so ko makini ke ya lang re em kini meteng ko lanu ka reformation ke kerantang ke jing pen keladur ke bana sabar henrei ka transformation ke keran ya ga jing pen kela ka bapura nadu ke mensiem ke jong kejingi kenduk personal jong Thomas ba Jisu hadin bagi senran jong ukilai tu Thomas ngidap da kejing kiman ban tu eme syai me jamane Jisu te me lawan pawangi kiken thai te me Thomas kilawan tu yangi kyong bau trai jong ulami na lom jing tep na medan shanu me bun kam ere Thomas ukendet wong kata tepi ke bom lak ban long fi wong kata ti ke bom lak ban long tak jing kia orang Thomas kita kitian kuno kata jing ja bat dei hakan dikesin ke bakis umi pau biang kesenran anda bau Jisu ularung kata ke kamera hapreng jong ke jing ting ber ke jing kyu ke syong Jisu lagi kenduk personal yo Thomas ong Thomas pet kini ke kiti jonga pet kini ke kejap jonga pet kini ke kurung jonga hatu mem itho bangalong belai bat masuk tenat eu Thomas sabakum kata kapor ukelet no ya kata jing bom nget jong ukelet no ya kata jing sngolek ran jong ukelet no ya kata jing long jong hamau yu iu Jisu personal laga jing em jong wong belai jonga bat utrai jonga kata ke transformation eu Thomas kata kapor
Thomas uba artatin. Thomas uba mengek. Henry dari kenduk personal liu Jisu lapan kelak Hong Kong no ya kajing im kajong Thomas. Hakapor bau Jisu rung si Jericho. Wiyahat na Jericho yu iu Zacchaeus bulang udan halor dia. Zacchaeus bapri hagajinglong corrupted babam sap ubale pop ubala isi di Gibril ubala le ki kam le si gibam dai gibe tengko bagi Gibril ubala penmong ye gadok nu tegi basak marjan ula penmong ye gibe trailam badu ula le ki ai balong sosi ye Gibril kat hadu bagi Gibril kitang yu Zacchaeus si Gibril thot kiberthan ye ugi kran kitin bomlong dan perlok perjor tang ba kadon kepor ka bau niru ukwa pani keduk personal ye Jisu. Bad ula kiu halor ding ngatrai pi ken mau kata. Bad anda bagi ukiu halor ding Jisu ula yahat ta. Ula kemit lagi kemat sejrong. Bau ini Zacchaeus uri halor ding. Umnut ban pet yu trai. Kajing bomnut jong Zacchaeus ban pet yu Jisu kolong bau leran. Sutho iki pop le jong. Ndai bau tieng ru leran. Bau Jisu ai Zacchaeus. Soba hierno nang tunalor ding. Mentah kemit nada memesya nga. Ngan sak miet no hayeng jong be baru Zacchaeus na kajing kemen ka bakrang ukelet no ya kata kajing long jong ubaro ukelet no ya kajing long corrupted ya kajing long baman ya kajing pop baro ki baula le haba ula hier na ding da kajing kemen bat kajing kyo ula om siteng na kajing dan jong ha kajing em jong nganai no agi bedok la da bam sap nganai sausya kalawan ke transformation na kajing em jong banyak kendo personal baru Jisu. Kan wan ra kajing kela ya kajing em jong ha bat jong pi ya kan resurrection ka bangiken mau manta usol jong ketarsas u pensitam ban ki Kristan jong uba iben ya kading pna jong ubelai uba dan ya kataka habet kajing long melin jong tang ban pensitam ban ki Kristan uba sarang bat uba ngomeng ubam ting yunu yunuru ude usol jong ketarsas bat uba runar do kata Henry habahalin ti Damaskus kitam ki apostol de fipuli kalenong kabalan kenai ki dot khot ki besyadin ki khot ki basan terter hab saw san terter ulayat hu hang tu kai ka bajahat budang berngam ki Kristan budang Damaskus lawan ka jing tengsyannya peneng bar haba lapet chu ka jing syan ulayat ngau saya ka sur ka bo nang tanah peneng ka bo ong sol kawan ka tin jerong balai me pensitam banya direct Jisu utan ro ya kedok nu ju da ka pen I le se ya ki ki jat sol balai me pen sitam ban yang akat ni sol kendit rat au kelan hamadan bad haba umnut syu ban pet sebeneng umnut syu ban pet usu thu peleng tau balami pau kata kapor udai utrai bad uong ni gini kintin ayu melong uai atrai bad demon ayu yang aban le kadai kasin ka baningkong ya bau sol jam katarkos ong yo Jisu bau dai utrai kadai kasin ka baningkong bau banget yo Jisu ubam pediang yo Jisu hakasin baningkong unong melong uai atrai banong atrai kamot kum nu fitek para banget bi jong banong trai kat kum ki jiu hi te kapot mamanga ngamlong I esyo ngala penrit no ala de ngala submit no ala de hakmat jong uni we la ta pikwa e resurrection kapodon jingmut ha jing em jong fi ki para banget la ta pikwa banong baka ni resurrection kasaken mau ya kalong yeng jonga kadai bane sham personal bat Jisu kumolong ki kentai hau ni ulom jingtap bane sham personal bat kum ki senran bane sham personal kum Zacchaeus bu sol jaga tarsas ti ke resurrection kan long meaningful ya ke jing em ke jonga bat jong fi ngam tip kan ngot breng jong iki bae kan mau burom yo Jisu ken ong pastor teman basan nganut panong baka long yeng jong I nilai sham personal bu Jisu Ublay nyarap ingi kung kabalang presbyterian malki kun bait pasus pa jong ulay bahaga jingken mau buram jing le buram jongi gani kasi jingken mau buram ngi kwa baga ni kasi kan salit no daga jing em jongi hande ki jing shisha jong resurrection ken sa haga jing em jongi ngin ong bamentang lay syam personal bu Jisu kumolong tanawan sawian ngajit yu Jisu balayap bane syam personal bu Jisu kalong ka jing tepu jong resurrection bamangabat mafiru ngin ong nilayo I yau trai ke jing em jongi kabenta ka baar
Kajing mentoi ban Yeshem personal baru Jisu kawan ra ya kajing sup ha kajing em jong i. Habau Jisu un kiu no sebeneng. Utep ikisen ran bagi dan hapreng jong kajing ngosi. Utep ikisen ran bagi dan hapreng jong kajing kuslai. Utep kidan hang ta kamra kia pusam. Petras kisen ran kila ya lom ngene chenu utu bangila jukerman baru sekatau layap no. Pila puli ni tu ki bentana ki gospel penselap bagi lalik kwai dok hapiang. Kila no ika kam ministry jong ki. Bat kila mut baka ka ministry kila kut no. Bagi ladap da kajing shipping bat da kajing kyo da kajing artatien kila don hapreng jong kajing snosi kajing kuslai jong kajing em kilong so desperate kilong so depressed kini kisenran jong Jisu fimut dor perlok be ie jong akatu kila ya lambat ukris katu kila mat ya ka bor jong blai katu kila i ke kamba jong blai katu kila i ke jingle jong bua ka perthai henrai kum nu niu ba jule i ke kamba ulayap benta kawan kajing dok men sim ki ke syong ha kamra ringkat kajing tieng bat kajing artatien bat kila don artat bro ha ke lenti jong kajing phaiden bat Jisu ha hukum kata kapor ubai i ke dok nu jong i ularong na kajing khang ko mangala puli mentai fi but the first message ka baning kong e shabun kiu shabreng Jisu ong peace unto you kanungot na penang jong i ki badan kajing sok ha kajing em jong i lada pidon ye kajing sok ha kajing em jong pi kawai ni ki nong rem ba piyo ye kajing sok kadai ba filai shem personal ba Jisu lada fidan ka jing sok ha ka long yeng jong pi kadai ba ka long yeng jong pi kadan yo kres ha ka long yeng jong pi lada ngidan ka peace ha ka jing em jong i kadai ba manganga la experience yo true Christ ha ka jing em jong ndai lada ngim dan jing sok ha ka long yeng jong i yet yo ba blai don shabar na ka yeng jong i balai ba ka naban kadan yo ka peace ha ka jing em jong ka bakal mat si Syafi yo Jisu ka jing em jong ka balai usakayas kat kata kajing syakren uhiar na dieng nama bau syam personal yo Jisu mat ka peace ka jing em jong balai sol kat katu ka jinglong bau long kum tu balamat la ubas ngomen ubas sorong ubam don jing sok le se ka jing em jong ubalong uba penki ya ka do ya ka mensim pada ka jing mat bukat hanraya bau la syam personal yo Jisu ulong beri uba jai bau badap ka jing sok ka jong balai namar bau lamat personal yo Jisu bat katu ka khubor ka bau Jisu ang long ka jing sok pi bat ka ni ka jing sok bau Jisu ai ka day in the midst of crisis maka mau dan we teman ni bapang hari ngalingo be teman yang ngam tieng syo ban yap dan padang ka jing sitam angkat ka ni ka jing sitam pim tieng syo ban yap ubri ka jing panggalaban pen yap tangai ka met jonga and deep down na ka mensim jonga ngalap syam personal Jisu melawan penki ka ai ka ban penya khlat no ong nong tho sigi nong room ka lendong ka papra wei tau ban penya khlat no yang ai phi na ka jing ki jong ukres hatu ka jing pang hatu ka jing khuslai hatu ka jing jenjar hatu ka jing syashitom ka jing krenben wat ka jing yap ru kamla ban penya khlat no yang ai phi na ka jing jong ukres wei balama lama ta ka jing em jong i ka pi sa ka jing em jong i ka perthai ki ki si ka miss you play kajing bom sop ka perthai kalong namar baga perthai kam itho yo Jisu Christ kajing ka bangwan ha ke em lang salang ha ka shnong ka thau ha ka perthai boro koi balai ka kunram ka ni namar nadu ka spa snam ka baning tong hadu ka ni ka spa snam ka ba ar huai ka perthai kam itho yo Jisu andre yang ai phi ki ba itho yo Jisu kajing sop kawan ha kajing em jongi bat ka benta ka balai kapak hadu jong kajing slok jong ha ka por kalong kajing syam yu Jisu mdai tang pakawan ra personal kajing kelah kajing em jong i kajing syam yu Jisu amdang baka ay kata ka peace shalom kum kaktin Hebrew ki shalom ka bomot kata kajing sok hapreng jong kajing pang kajing sok hapreng jong kajing jenjar kajing sok hapreng kajing dok kajing sok hapreng kajing bat ya ka bakum kani kajing sok kajing jong ka perthai kemla ban kani lanuru ndai ba define ni kata kajing don spa jing don kerdan kita ki boro ki namla ban define ni kajing sok jong play nambar ka perthai kalong tang sipor hari kajing mi pat u Jisu ka ayang ai fi kajing sok ka popam jukon ka bawat hapreng kajing pangru ngalong peaceful hapreng kajing ele ki pangi kendo kajing em jong ngalong so peaceful namar balai bau ta balong utrai jong i
udan hakajing em ko jongi kabalai baka bakhadu e kambat kabangan keran ni kapor kalong baka resurrection kam ai yang itang ya kajing kala ka transformation ya kajing em jongi labyang kampen kala yu sahyas kam sipen kala yu pol lab yu sol jong katarsos labyang henrei ngakwa evi ban puli sepang Thomas katu medelo ong bau Thomas hadin bau yeshem yu Jesus personally umat e kapi sa kajing em jongu hadin bau Thomas yu kendok personally yu Jesus uang utrai bau blai jonga ulakam yu kular jong blai ulai thu yu blai bat hadin bau Thomas ulamat personally yu Jesus udai ni senran jong blai bopoi serian dia hadu mentagi dang don kita ke Saint Thomas Christian kibaran station risau baru dia Thomas ubawan seri India kajing syam personal yu Jesus ka ai yang ikepor bangin lap syapang kajing pen em jong Petras hadin ulamat si yu Jesus lalan laisian yu Jesus Henry nda ulamat personally yu Jesus udan kepor ka bagi thu bo ngam so dai syu ban sa nar phna yang ada kum tu ban phai no ada kum wei ngam so kot bor syu ban ni jor ban bu Jesus la sa do yang ada kum wei badu kini ki senran hadin biki lamat personally yu Jesus kilami na Jerusalem da jing slor kilami na Jerusalem da kata bor ka jong belai kilami da Jerusalem da kata jingkot jingmot la em la yap la ja ayu yu ngin mi sa ka prai ngin yalap sabang ka jing mi pat jong Jesus Christ bat dai lembah jogi di kesenran ka balang ke jong belai ke spread keleng-keleng ka lei lembah ka jing kala jogi di kesenran ka balang jong belai ka kiu layarap lay hajar ki mensim la kala ka bomot kimi ki senran jong Jesus ke lamat yo Jesus baru belai wang let ceka percaya yalap ya gospel ong kiti kan thai ki le shalom le ong ni kiti ki para ke men jong pi ya thu bau Jesus lami ipat dan bon bahaki ki brio ka percaya ki bang pat sngo thu si bang resurrection Kibran kami ke jingelap ke jonga jongfi. Upol ngakwa pasutrat bahang suit bahayu upol habang apuli ke city isi ke nongrum kidan ke babatai manu bathoi ke dingin me kran ya kata tungen syemburi pol ba kran ni wong ni di kentien baning gong dekat bakhat riu wong namar ngam sngo le ran ya ke gospel Chris nabar kalong ke bor jong ublei ke ban pen em you way pu bangai yo jiuning kong but you Greek ru uni udai tau priu basarang ubriu ubam e yo Jesus ubakan dam ya ke jingat Kristan uni udai tau basion ya ke ding pena ubapan sitam ni ki Kristan henrai ki senran ju kilingo bau ni uang ala ya syamyu Jesus bat hadian bola IT bat barok si ya kadika jingem barok ulong yang ala saknar pernah lem baru Kris udai ni ju senran uang ngam sngo leranya ke gospel uang ngam leranya ke gospel I am not ashamed of the gospel. Ngam dan jing sngo syakar, ngam dan jing sngo po penilap ke gospel. Namar ngalamat ya ke bor jong ke jing bipat u Jisu. Ngalamat ya ke jing penkelang jong Jisu. Ngalamat ya kata transformation. Ngalai ya ke peace jong play. Ban benta ke diga benta jong bangan ya lap sya ke pertai syapang ke gospel ke jong u. Ka resurrection ke badan jing mot kalong pamanga pamapi ki balong ki khon jong ka balang ngen ya lap syapang u Jisu bau dang em higin gisgi. Kaparthai kala teplut syapang jong Jesus kumnungin proof of Jesus dan imperbanget kaparthai ka tep syapang ka Bible kidan bon ki skala jong kaparthai ki bamngat ya ka jingat Kristan ki ba tep ya ka Bible nas dang kot ki tep syapang historical Jesus henrai kim su tho syapang ka jing pen em jong ki jong Jesus ya ki manu ban pen sngo tho bau Jesus dang em manu ban proof ba resurrection dalong ka besisa yang ai phi ka sok ban sngo tho henrai ki wei kalong ba lemda mangabat ma phi ngi em ka jing em kabaya dai bat ka gospel ka jogo Kris kumnungan yalap yo Jesus la daya la dia ngalong ubayap kumnungan yalap syapang ubri ubayem la daya la dia ngadang sakut sa haulom jingtep kumnungan yalap syapang Jesus la daya la dia ngadang sakut sa ka jingpot jong ka pertai kalong ka challenge ka bakrawi ki kon jong ka balang ka pertai ka don kam yo Jesus Namar datang mau, datang ke kecing bipat. Kepala man rak kecing kelai ke pertai. Pat manu ban syim ke kecing kelai. Kidai kita kepala mat ke kecing pen kelah. Kepala mat ke kecing sok jong belai. Ban ong ke mong apostol Paul. Yang ngalasak nar pernah lembat ukres. Ndrei ndai syok bangang em. Kani kamat ke jong ukres. Ukres u em apa jonga bat hakamet jonga wong Paul sigi Galatia riu khat lari puli lonong ban riu tertelong bangala wong ngalakit lut iki dak jong ukres hakamet ke jonga skapo ala du kata lala bande syanu bau let ukit iki dak ke jong ukres udon ye geding pernah ka jong hakamet jong ukres bat le deling ba jong ni apostol basaroi ki balang po Asia minor Filipi Korin bat kum ter
perthai ka don kam yo Jisu ka jing khat jong ai fi ka ni ka por kalong ban yesem personal ko Jisu ngatieng ye la di ngatieng yang hi yo ngi shumat yo Jisu tang ka jing thu na ka kot tang na ka jing thu na ka Bible tang na ka jing thu khana pateng u Thomas su la ya rin katti bat u Jisu tang ba ngai kisenran kila ya rin katti tang bat u Jisu tang kem so tho kila yo iti bo pen emi ka bayap nre kem so tho kila yo iti bo sneng ya kaler kila iti bo pen jam ya ka lele yo perthat ba kila yang nre kem so tho kiam weu ne te tat hado beki su tho personal yo Jisu habau Jisu kli Petrus subah jubah yang subah senran syabagan kiu nak sebeneng aku ban yo eko confirmation api ki beriu ki ong inga bang adai ue dan ki baong de prophet dan ki baong bau de nong itu lupa nreu Jisu sonsi ong ki senran subah itu ngan let no artat sebeneng ngadai ue Petrus daga besem sim by conviction they show by emotion and feelings nrei by conviction melong ukon jo play melong kres Kibriu kin ong yang abang ngadai ue kata ka de kecingkeli ka perthai ka kwa bantip show Jisu ka perthai ka layo sau sang Jisu ande bakan experience personally u Jisu ka de kamram jong ajong pi ki belamat e ka bor jong ka jingmi pat ba de ka di ka bor jong ka jingmi pat kapan ayang aya fi ia kata ka jing sau scam pangikum ka balang malki ki rumait hapo ka balang ngin yeng nakabanta ka gospel ka jong Jisu pan in pelong yo Jisu akamat ka perthai ka bayap long ka bayap pan ya lap yo Jisu bodang pan ba ka perthai kan pediang yo Jisu shwa ka jingwan ka ba arsien ka jong ublei nakam ta ka buram jong amen Boleh sibun pastor itu ki kentien ke pia kan mau pring jongi ka jesem markmat bau Jisu aba ka jimi pat jong Jisu kan thma ya ka jere ka jimi bau Jisu kumbai pastor kan mau jongi blai kerkhui pi pastor pat nya perwai no ikani ka jing sakri jongi ne ka por nya rwai lang jerwai ka ba frapun ri ba frapun nyo da dep kani jerwai kerpat di pastor ba ai ka jingkren ni kapor in sepelat ingin ke jingker ku penwai ha jingtep ulat hia Jisu nong penim ka sngi balai wa uturai jonga ke jerwai ka ba frapun ri wa frapun nyo Hallelujah, ulami.
mina ding ya dom ban unim ban real good ban sin sha ju no ulami hallelujah ulami. Tungin ya wai no. Ngi ai ngu ime atrai kan ran ban bala kerkhui ngi. Angi le yok ban syakri lait luon akan dikapor. Kas ngi sa jingken mau ya kabalang. Hakapa me melami na lum jing tap ban ai ngi ke jingker ban. Ya khot ri ngi. Ban sakhi embe haka perthai ke bayam. Kerkhui ke bentam barok ku kan ran ke pangila pendap. Padi snai ban kelat no igir kang jungi barok. Ben long ngi ki syakri ke jong be. Ki bala ban yeng na ka bantanga gospel. Hakabawai no tu da ai ba jing ai ke badap yang ke jong Yesus Kristus bau terai. Ke jing it ba ke ba phla e bom jukla ke ba mayan ke ba na bom jukot ke jong belai bau ke pau jong hi. Ke jing nyeslok ba pensat bor ba ai jing tingan jing hun ke ba dap jong men sim ba khun. Kini ai sa ai song ringkat ban ngi ke balang hang ni ki runget ki long yang Kristan baro la kalong hang ni ha perthai baro ko we. Naduk mentabat ceduki arta ki ba bom jukot ru. Amen.